bec zorurot fura gorónor mazé, maiyafuain ókkol loiyóre beci beci zorurot fura gorónor mazé maiyafuadde morotfualla ki nuksan asé dé. Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Alhamdulillah. Bec zorurot fura gorónor mazé, maiyafuain ókkol loiyóre beci beci zorurot fura gorónor mazé maiyafuadde morotfualla ki nuksan asé dé. Dhaktori lainor mazé aijja onorar samne yíanor mutallek boyan. Bec zorurot fura gorónor mazé zaiyóre ek lombóror mazé lekédde, hóde maiyafuar rehém gorom ói zagói. Maiyafuar rehém gorom ónor dara, rehém mani ziyót zaiyóre, cáhawot zaiyóre táke bacca foida ó, e zaga yían gorom ói zagói. Gorom ónor dara lasor mazé maiyafua híbattú ar feçor mazé fua no. Boro hotá yá. Beci sára en ókkol añáráre hásor mazé dorhás gorédde, huzur, añár bouttú fuain noór. Ainné diyé 3 bosóror. Héinla báiyain zará asé, taráre kessú hoiyé dé, taráre kessú dua ól dahái di. Hon hon dua foré dé óile Allaye bacca dan goríbo dé, endilla kessú Kuranor ayat ókkol asé, ín dahái di. Sáñte sáñte yíano zani lo dé aziya, bec zorurot fura gorónor dara dhaktori lainor mazé asé dé, hóde maiyafua híbattún bacca feçot uwá ziyán niki asé, yíanor mazé nuksan foribó. Korare hamololla bóli yóre yían beci nuksani ham. Kosorote jema, bec zorurot fura gorán, híanor dara maiyafuainttu feçor mazé fuain no en hoódde. Accá, ene hás gorí añárar báiyain dé, beelóm báiyain, elóm nái, notun notun biyá goríyóre, ki hóde, juan ói bout bosór biyá no goré, yóto gorí no faré, notun notun biyá goríyóre beci estemal goré. Kiyá hoddúr nuksan yían no zane dé, ki ki nuksan asé yían zana nái dé. Yían onora zani lo, to bec estemal gorí baade fore zaiyóre fuain no óile, yar fore ki hóde perecanir mazé fori zagói, nuksanor mazé fori zagói. Te ek lombóror mazé bec zorurot fura goré dé óile maiyafua morotfua, boudde zamaiye, yíanor dara maiyafuattún, maiyafuar rehém gorom ói zabogói, ziyánor dara maiyafuattún hamól no óibo, bacca feçor mazé no óibo. Accá, ene ek lombór. Dui lombóror mazé zaiyóre bec zorurot fura gorónor dara maiyafuaindór corom zagar bútore hodún fatol fatol sam asé. Kitabot lekédde yá. Hóde sam hín fári zagói. Sam hín fári zagói dé óile maiyafua híbattún hodún óloidda óloidda mikká, ekka ekka óloidda, ekka ekka dóla, endilla mikká hodún faní baáir ó. Maiyafua íbattú faní ín baáir óite óite sob somoi faní ín baáir ó, baáir ó, baáir ó, lastor mazé maiyafua íba baçi diya foré dé éilla komzur ói zagói. Éilla bout maiyafuaindór cekayot añárar hañsé aiccé, nizor cóhar ókkole hoiyé, hóde huzur añár górwalittú sob somoi faní baáir ór. To sob somoi zibá faní baáir ór maiyafuaindóttun, íba eggúa biyaram. To biyaram yían hontú aiyér dé, e bec zorurot fura goráttu aiyé en hoódde. Ítalla onora górwali ókkol loiyóre bec zorurot fura no goríba, maiyafuawáre onora biyaramma banai no féliba. Bec zorurot fura goré dé óile hodún dóla óloidda endilla miyai mikká hodún ki aiyé faní baáir óibo. Sob somoi rati dine baáir ói tákibo dé, ín óile bec cókti zargói diya. E hín baáir óite óite maiyafua íba 2, 4, 5 bosóror mazé baçi diya foré dé éilla komzur ói zabogói. Ar biyaram yían tui dóse gom goittó sailé gomó gorí no faribá. Te ítalla dui lombóror nuksan óilde górwali loi bec zorurot fura goillé, ei zeggúa niki sob somoi faní baáir ói táke maiyafuattún, endilla ekkán biyaram óibo. Dhaktori lainor mazé yían asé. Etolla ei hísafe hás gorí onora bec zorurot fura goráttun basibá. Yían óilde dui lombóror nuksan. Híyar fore zaiyóre tin lombórot. Ei Lazzatun Nisa ói kitab 42 lombor sófar mazé lekédde, hóde bezururot fura gorár duara maiyafuaindór háizor muddot, gusólor muddot bec edde hom ói zaiboi. Yáto bec ói zaiboi, yáto hom ói zaiboi. Yáto thík októr uore maiyafua híbattún háiz noóibo, gusól noóibo. Etóle maiyafua híbattún yáto húnjare bec ói zaiboi goi, íbattún muddot asé de 5 din, íbattún húnjare ói zaiboi de 20 din. Yáto íbattún ówa foredde fottí mace mace, mace mace noóiyore 6 mac 3 mac baade íbattún ki aibó? Húnjari aibó, hún aibó, gusól óibo. Ziyánor duara maiyafua íbattún hún za foredde din, 5 din, yáto 7 din íbar muddot iriya, yáto 8 din, yáto 3 din, ek ek maiyafuaindór ek ek dhoilla muddot. Ek dhoilla, ek ek dhoilla adot. Maiyafuar muddot 5 din, 5 dine za ammá 10 din, 15 din aiccé de óileyo maiyafualla nuksan óibo. Kiyá hún zar goi de, cókti zar goi de. Maiyafua íbattún Allah íbare banaiyé de, juwan ói baade íbattún mahawari hún zaibo. Yián Kuran hádisor faisala, yián Allaró faisala. Hétolla cúhare bezururot fura gorár duara maiyafua íbar bútore betala ói giyé goi, lori giyé goi. Maiyafua íba mace mace gusól noór. 3 mac, 6 mac, bosór baade gusól ódde. Híanor duara maiyafua híbattú gaar maze bic biyaram ói giyé goi. Lori sori nofarér, yáto boli giyé goi, endilla kesim be kesim. Muktalif, dhoilla bodhoilla, añárar bácar maze óile, hóde tarah tarah, dhoilla bodhoilla بیماریوں کا باعث ثابت ہو جاتی ہے۔ Kisim bo kisimor biyaram ókkol maiyafua híbattún ói zaibo goi. Ei hísafe hás gorí añárar maa boin gínoré onora bec bezururot fura gorí biyaraimma banai nofélaiyó, háizor muddot tuddot lori zagói de endilla banai nofélaiyó, háiz ekkuare noó de, fetor bútore hóraf ói zagói de endilla gorí nodiyó, bedecór maze honó ere fetten moti bela maiyafuain ó nái. Ei hísafe hás gorí onora yíano yad rakíba, bezururot fura gorár maze 3 lombor nuksan óilde, hían óilde kiyán hoilé, maiyafuattún gusól thík mutabek noóibo. Yáto bec ói zaibo goi, yáto hom ói zaibo goi, yáto októr uore noóibo, ziyánor duara maiyafualla bóli ere yían biyaram boni zaibo goi, híanottún dhoilla bodhoilla biyaram ókkol maiyafuar bútore aái zaibo goi. Yíanolla bóli ere maa boinainde yó hás gorí cúharor fottí ek din dui din illa hoódde óile yían fura nogoríba. Tuáñr gaar maze cánti nái de óile, tuáñr gaar maze aram nái de óile, tuáñr dile mone tokaza nogorédde óile. Ar morotfuain ókkole yó hás gorí onora nitti fitti yíanor maze lagi notákiba. Yíanor maze lagi táko de óile onor bouwa biyaraimma ói zaibo goi. Yían 3 lomboror nuksan. 4 lomboror maze lekédde, hóde kasrote mujamiator duara bana maiyafualla no, morotfualla yó beci nuksan. Maiyafualla de nuksan de nuksan, morotfualla yó beci nuksan. Héçe bútore maiyafuain morotfuaindólla arekkán nuksan, ziyánor maze maiyafua yó asé, morotfua yó gola asé, yían ki? 1 lomboror maze jismani nuksan. Maiyafua morotfuar jismani nuksan ókkol asé. Héçe bútore hóde demagi nuksan. Tuáñr demak komzur ói zaibo goi. 2 lomboror maze joriyane moni, tuáñrttu cáhawot dháñ gorí aái zaibo goi. Zará górwari loi ere bezururot fura goríbo, híbattún 2 minit, 3 minit, 1 minitor bútore cáhawot aái zaibo goi. Górwarittú óibar agottú morotfuattú dháñ gorí aái zaibo goi. Ziyánor duara maiyafua íba cúhar loi razi noóibo. Maiyafua íba ar uggúa zamai tuaibálla kucíc goríbo. Kiyá? Tuñí morotfuaye bec bezururot fura goríyore, tuñí biyaraimma ói giyói goi. Ki biyaraimma ói giyói goi de? Dháñ gorí cáhawot aái zagói de. Kanun óilde, zabeta óilde, tibbi lainor maze cáhawot hoóde íba maiyafuattú agottú aá foribó, morotfuattú fisottú aá foribó. Hétunor maze maiyafuar dil itminan óibo de yá. Zodi maiyafuattú agottú no aiyóre morotfuattú cáhawot agottú aái zagói de óile, hétolla maiyafuattú óibar agottú tuáñttú ói gel goi de yá. Maiyafuattún zururot fura goijjé bar agottú tuáñttú ói giyé de óile, añárar bácar maze óile íbare ki hoibó de yá? Añárar bácar maze óile íbare sóolor matár maze hosu mata dholi diye fán óibo de ri. Sóolor matár maze hosu mata dholi dile, sóol ar uggúa loi leha mari no faille, sóol íbattú zeilla niki ocánti lage, Endilla maiyafuaré yó tulí diba de, maiyafuattú óibar agottú tuáñttú óigiyoi de óile, morotfuaindóttu óigile, morotfuainde ar gorí nofaré, morotfuaindór córom zaga norom ói zagói. Etollá maiyafuattú no, aró dui sair mil laitó. Etollá ibáre tuñí sóolor matár mazé hoñsor fata dóri dila diya. Endilla aijja goilla, hailla goilla, foóru goilla, tooiccu goilla, endilla goitté goitté lastor mazé maiyafuar dilor mazé aizaboi de. Ite eén uggúa morotfua zattú sórbosór añár age aizagói. Ite añár dil cánti gorí nofaribóu, añáttun ar uggúa zamai luwa foribóu, itaré eddúrot eriyóre dágo foribóu. Eén hoiyóre zamai ibáre eddúrot eriyóre maiyafua ibáye dáiyoré ar uggúa zamai logói. Yáto itar nekát tákiyoré ar zon loiyóre zena goré. Kiyá? Ói adot hóraf ói giyé de tuáñttún yíanollá. Toi etollá endilla cáhawot morotfuattú agottú aizagói de hoóñtte, górwalír loi bezorurot fura gorár adot banai félaiyó de óile. Yían morotfuaindólla boro nuksan. Boro nuksan, dozi górwalír loi bezorurot fura gorár adot banai félaiyó de óile, tuáñttú cáhawot 2 minitor bútore aizabói goi, tuáñr górwalíttú nuaibóu, ziyánor duara tuáñr górwalí tuáñre fosón nogoríbou, baáror morotfuaindóre fosón goríbou, híbar dilor mazé dhan dhan bari hábou de, ar uggúa morotfua aiyé óile añár zorurottán, añár cóokkán fura gorí faribóu falla. Eén hoiyóre dilor mazé ki aizabói goi? Héyal diyan aizabói goi, lastor mazé mazottú cóitan góliyóre tuáñr bouwa ar zonor óizabói goi. Yíanollá zará morotfuain ókkol asó, din diya duk gorór, ham gorór, yáto nogorór, onorá bezorurot fura goráttu basó. Bezorurot fura gorár mazé, 1 lombóror mazé ehón hoilám diya dhemagi nuksan, 2 lombóror mazé zaiyóre cáhawot dhan dhan aizabói goi, 3 lombóror mazé lekédde ehétalam óibou, 4 lombóror mazé lekédde gaar mazé komzuri aibóu, 5 lombóror mazé lekédde bodhózomi óibou. Maiyafuain morotfuain ókkolóttu ebada bodhózomi hoóddiya, feçor mazé bát hózom noóde, e bodhózomi biyarami yíano bezorurot fura goráttu aiyé eén hoódde. Ke nitti fitti zodi feç larat tákedde óile, zorurot fura goillé feç nolor né dinizonor, híyanor duara bát hózom noó eén hoódde. Etollá hoiyekkán biyaram ei 4 lombóror mazé hoiyé, maiyafuain morotfuaindólla. 1 lombóror mazé zaiyóre bezorurot fura gorónor duara híbar demakor mazé komzuri aibóu. 2 lombóror mazé zaiyóre saiyó na tuáñra boóut maiyafuain ókkol endilla matá gurar, boóut morotfuain ókkol matá gurar eén hoibóu. Hoóde matá gura fori zaité somor, baásotor mazé asman zomin hoóde bera andár ói zagói. Asman zomin andár óde kiyólla hoi faróne, bezorurot fura gorár duara cókti homi giyé de. Cókti homi giyé de, tagot homi giyé de yíanollá. 2 lombóror mazé zaiyóre cáhawot dhan gorí aizagói de biyaram yían óibou. 3 lombóror mazé zaiyóre ehétalamor biyaram óibou. 4 lombóror mazé zaiyóre gaar mazé cústi, komzuri aizabói goi. 5 lombóror mazé bicí boro biyaram yían ki, bodhózomi óizabói goi. Bát fani háile hózom noóibou. Etollá gaar mazé gaaulla cókti zade bát íba hózom óde óile, bát zodi hózom noóde óile gaaulla cókti nozaibóu. Nozadde óile tuáñre bari diya forede óinle óizabói goi. Etollá Allah añára añí beggúnore hotá inore fúniyóre amól gorit faribálla toufik dan gorouk. Amin ya rabbal alamin. Sáñte sáñte ze cómot gin añára fottí din fottí din zorurot fura gorár mazé haçair, héndilla kessú cómot góror mazé uzu banaiyóre, raitor 10ta 11taye, baás ki endilla fúnidde hoóde, añáttu hoóde, añár cóhare hoóde mobáil saáde ze, hoóde gúm nuaiyé de bóle. Tó gúm nuaile mobáil saáde no, gúm nuaile taratari uzu banaiyóre nomás fore de. Salatul hajot foro. Uzu óiyore, boóiyore, uzu banaiyore, boóiyore, mosollar mazé la ilaha illallah, la ilaha illallah, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi zikir goro. Edile gúm nuaile górwali loi zururot fura gorón yían no. Gúm nuaile mobáil, Facebook, YouTube or mazé góliyore hórabi ókkol soón yían no. Gúm nuaiyé de óile tuáñra taratari uçíyore ekkána gorí Allar zikir goró, men hoiyóre Allar zikir goró, Allar acek bono. Bana górwalir acek boni boi tákile, Facebook, YouTube or acek boni boi tákile, ahérator mazé Allar didarittún, Allar jonnot faattún añára mahárum ói zaiyum goi. Allah añáráre iín fúniyore amól gorí faribálla toufik dan gorouk. Amin ya rabbal alamin. 5 lombor mazé zaiyore, bezururot fura gorár duara hoóde górwalittú biyaram óibo de, maiyafuattú no, morotfuattú no, duníyottú biyaram óibo de ekkán biyaram. Yían ki hoi faróni? Yían hoóde fecáb goráni bec bec aibó. Fecáb goráni bec bec aile lasor mazé zaiyore insán goliyore zinda, honó besaile biyaram tiyaram no fán lage dilla manúic. hoboror mazé zaibói. Ibáre añárar bácar mazé óile hóra biyaram hoó deri. Hoó de hóra óiye hoó de. E hóra biyaram ibá bicí hóraf. E hóra biyaram ibá bec bec fecáb goráni aiyé de biyaram ibá óibo de, óde bec zururot fura goré de óile. Ziyánor dara manúic hom muddotor maidde duniyattún azi zagói, duniyattún entekal ói zagói. Ei safe hás gorí bec zururot fura goráttu basit faribálla Allah aññí onorá beggúnore toufik dan gorouk. Amin ya rabbal alamin. 6 lomboror mazé zaiyóre hoó de manúic ibá hára bura ói zaibói. Íbattún hára hára dat fori zaibói. Íbattún bura óibar agottún sul fagi zaibói. Boc óiye de 40 bosór, saáre íbar sul fagi giyói. At faiyé né hotá? Tóile húrasa bec zururot fura gorónor dara manúic íba gaar maidde komzuri aiyóre, dat age zori zaibói, sul age fagi zaibói, manúic íbar gaar maidde komzuri ai zaibói. Kiyá? Cáhawot óilde háyatolla bóliyóre telor moto. Zeilla niki sera ekkánor maze tel tákile sera kiyán zole, noóile nozole. Manúic ólor gaar maze yó cáhawot hoó de íba louwóttun aró dami. Kitab maze lekédde, 40 gorá hána hade óile ek fúça lou foida ó. Héndilla héndilla 40 fúça louwóttun ek fúça cáhawot foida ó de. Hétolla jauharul hayat, jauharul jisim, jisimor jauhar, jisimor gaar bicí kimoti ciz, louwóttun aró uore. Íba óilde ki cáhawot. Hétolla íba zodi sórbosór, sób somoi, fottí ek din, dui ek din fore fore endilla zururot fura goré de óile, hétolla tuáñr takot cókti zargói diya. Toi tuáñr takot cókti zargói de óile, tuñí bura noóibar agottú bura ói zaibagói, tuáñr bou yó bura noóibar agottú bura ói zaibagói, sul fagibar agottú deinóttu fagi zaibagói, dat zoribar agottú, dat zoribar októ óibar agottú zori zaibagói. At faiyó né hotá? Hétolla ei hísafe kitab maze lekédde tuáñra hádisor maze asé, "Hayataka qabla saqamik, sihhataka qabla saqamik", tor sehétore hefazot gor biyaram óibar age. Sehét yián honnán? Sehét yián gaar maze aram asé de yián. Yiánore e bezururot fura goríyore dóngco gorí nofélis, hálak gorí nofélis, yián hoódde hádisor maze. Sehét yiánor maze, sehét asé de yiánor maze beci Allar zikir goró, Kuran telawot goró, nomaz forar maze cómore haçó, górwalir loiyore bezururot fura gorár maze cómore félai nodiyó. Biyaram ói zargói de óile hé tuáñra tuñí Allar zikir gorí nofaribá, Kuran telawot gorí nofaribá, tahajjud fori nofaribá. Ei hísafe tuáñr gaar maze aram asé de okto íbar maze tuñí aram asé de cómoi yiánore hefazot goró, yáni íbare tuñí ki goró, Allar hamor maze haçó, Allah razi ói de endilla hamor maze haçó hoódde. Te tóile húlasa, 6 lomboror maze hotá óilde, cáhawot óilde, hétolla bicí gaar kimoti cizor bútore yíattun aró kimoti ciz ar nái. 40 fúça louwóttun ek fúça ciz ín foida ór hoilé hoilla kimoti óibo buzó na. Sáñte sáñte seragor maze tel tákile sera zole noóile niyai zagói. Manúic ólor gaar maze yó cáhawot táke de óile manúic íbar gaa thík tákibo, manúic íbar gaar maze cókti tákibo. Cáhawot fúrai giyé de óile manúic íba koboror maze Allar rahmot noni zargói, sébba zai nofaillé yó manúic íba koborot zagói fore de endilla komzur ói zaibogói. At faiyó né diya, yián óilde 6 lomborot. 7 lomborot maze lekédde, zará sób cómoi zururot fura goríbo, bezururot fura goríbo górwali ókkol loiyore, hítarattú fuain óibo de ín komzur óibo. Kiyá, maa baf komzur óile fuain komzur noó né? Maa baf cáhawot zururot fura gorár maze komzur ói zargói de óile, tarattú fuain óibo de óile, ín loi noóibo né de, zeén gasór eén gulari. Sáñte sáñte hoódde daimul maras, fua íbattún daimul maras ola, sób cómoi biyaram óde, biyaramma fuain foida óibo hoódde. Bezururot fura gorár dara ziín fuain óibo, fuain ín ó sób cómoi biyaramma. Hoódde añáttu uggúa fua óiye de binitti bitti biyaram. Eén hoódde endilla biyaramma óibo eén hoódde. Ei hísafe hás gorí onora hátá ze sáttán hotá boyan gorá giyé, bezururot fura gorár nuksanat boyan gorá giyé, índore fúniyore amol gorit faribálla Beci cómot Allar zikir edde fikiror mazé harait faribálla, Kuran telawotor mazé harait faribálla, Allar ebadot, tahajjudor nomaz, nofol nomaz ókkol forar mazé harait faribálla Allah onora beggúnore toufik dan gorouk. Amin ya rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.